Raimundo, mano. A Bruma, eu vou fazer uma Bruma. Uma double lines pra quê? A humana é tudo serious, a humana é uma Bruma. Tudo serious, de passa, humana. E? Ui, a Bavara, ui, a Vara. A irmã vira a Bavara, ou não? Ah, humana. Tipo, eu uma serious, uma Bruma. Do chinja muruti ibora ripira muri kutambira ibora ripiro itai musha omana imi this rubbish omana this nonsense amuri kutai muri kuraisa vanhu muri kuti tazvo sa plasteres driver zvakanaka omana pane kumboshamisira driver normal tambi kiyo chimwe chete itai behavior yakanaka muri kuti usu driver omuri kutai driver, driving. 30 km per hour, you, and you're up. No, my uncle.